مرسى مسا سلواي اولي الساقي يسمع ثان سليغ دوالين قارون اسم التوثني دينا لكن حبه من حبه وكريهه من كريه سامورس على شفا حفرتين تشاتا تقرا حبه من حبه نغاي اللي كود يوثو حمالة زردان دادي قيمو قيم كان قيم كان ماس سلواي ماس ويحيى ماس شفيض 14 جوان 2001 اسمي ديوسا اكثر من 30 مليون قراش تمرت القبائل ارذاقيا سمو قرماغد صرصاص سمو قرماغد سوا ماني حمان سمو قرماغد سوس قاقار قرماس ذي قبيلين ديوسان تفرق ميتيريا القبائل جاو القبائل هكذا اليوم كاع الجزائر تولات قبيليه جو سوي تري زورو اون تونك انفون دو كابيلي كيليا كابيليزاسيون فيلوزوفيك دو لالجيري نسال ما ساقي الدر موالي وكذوذ الساقي كذوذ ما سو يحيى اسل سيد بركه ثغا وند قرغر داك اللي كيظلين ومعنا ثنتو غير مرشغل ني سو سمث بالعربيه الامازيغيه سكتو هادينين بزاف تخسر داك سو سمث Je suis conscient des enjeux. C'est pour ça qu'il faut écouter. Il faut écouter l'appel du cœur et de la raison. Aujourd'hui, le peuple algérien vous demande tout simplement, il veut être fier. Reportez ces élections. Prenez cette décision courageuse. Dites, دونك زول دوكا كلي دوالا تاع السادي مستنى نداي قلاني طبعا لاكور دو بيجايا اكن جماع نداي كور دوموندي اسو سيستام ديغاج دونك القرار السير نعيا نطلب مام اعدام النظام باسكو زين نعيا زياس نوالا ما لا نوالا مستنى اكروها الكونسي كونستيتيسيونيل غوما لو بريزيدون دو كونسي كونستيتيسيونيل نكوني نقال اي سي ان بريزيدون اليجيتيم مالغري سا الى ريفيزي يوكل مام غادي يستقبل لي باطوني ناسيونال que ce système dégage, adhérent, naya, on veut un changement radical. Yo na mar de seu povo, yo na mar.
وسينان ديو تواس سندا غدو ذا الجزائريا اميون ومدان الديفاس افريدي وكنا دي سو سيستم ديغاج ولا ديوني ونايا خاص عطل نشيط خاص كان غزال خمس دقائق اذن وين غادي يسنس بمعنى انشتان بغا غادي يبين يدوني مره ذاك اللي اسا اكدو ذا الجزائريا يدوك لافتيوث نتغاو سكان اني قارن الاق غادي يروحو دابو ازول في اللون هي غات السيد ديال البلاطو غير المسلايه فين يعني ثو درتني الجزائريين السيد اين كان تعيشين مثلا بحاله غادي تمر تتمول غات عرفت ضغط البلاطو وزال مربعة نين في قاونا العز الحرمة يسنا نعرف انا في مكان يونس كاسي عارف لي حاله نتمورث الا عرف ما ينو تغزل مات مس درجي اسيني ازول ازول احمد ماكسي اما كل الا خالد تزغرد ازول خالد جمال بن يوب ازول فلاي ازول ازول في التوالين في لي زريان ديبي سانك سعيد ازول عسلاميني زفين دي ما كنت عايد شيت لما انا ايش بيض ربيق والقديش اربح هذا فات غاث نيض اللي حالا نتمورث من الجزائر اسيش بنا سانة سمبويل السلام كان ان شاء الله ذي النار دي جن اين العالي اثمورثنا امين حمل ثمورثنا وذي نوي ترجمة كاتيك والتيك وال انتغيم هالطبلة ايوا كلا المسلاية فوز كان نتمورث من الجزائر امي يعني يغاك يعني ندريلنا ذي نسعى تمورث النوض الجزائر كان نسعى تمورث النوض نسعى ان بي دو ريسونس دونك ميلا نقيم دار الطفلة ايوا كلا المسلاي نتقليبها في تزدي نتقليبها في ثيدت نتقليب ايوا كلا دفان ثيدت يوزكا باش الجزائر وزكا وتوالرا ذازكا كاين دوكا الور دونك من ند تمورث الجزائر والسنايين توالا مير كلية ولا غير كلية اللي حالا الصفرا حارة ايميا قاسمين الديفان وسلوين تقدو ذا قديم عبد العزيز بوتفليقه ذاك اللي يسعى النيه اديو غالي ثيكل 6 5 غار ثفرالين ارديلين النقال هذه اللي اسن 18 كوكول كوكوريا ايديس دوني فرير غاث امذان نير كل سنه على جبار الحال تبدا ديا كان قسمي يروح نهار لا كوبول وين دازل 6000 قمذان وين نسيت ويقراك وين نسيت سكاسكرو الكاشير يولي كل يوم نمشي يستزل اوال سبدن ذي الاوال وين ما قرنا عبد الملك سلال هذه اليوم ديريكتور دو كومباني السينار ذا القبائل الجزائريين اما اربعة عمر نتمورث من الجزائر وسني عجيبيري الحال فدن لا تحريك نس العقل نس العقل الميدا سميون الديوت لو 22 كوكورن فرار فوندي مدن ايثيكال سيستم زواروث دوبوي 2001 في سبتمبر كان سيتيكال سيستم زواروث ارزانا اسالو فوند الجزائر تانا ناخ سوغني كويث الا بولاش لو سانكيام موندا ما غادي موقلي علي ون لا سيتياسيون جينيرال قوسميان ايدي فا بوتفليقه ديفيد ارت فرانين ايثيكال سيستم 5 الميداس 22 ام كانت نقيم ام صدراج يعطيك صحه غادي عطنا تويلتين جيسبر كون بعد باتر دو مانيير اكليري ابورتي اون فالور اجوتي خير وقت تبعت تويلتين سي فري كو لو ري تري غراف لو ري تري غراف دون لو سونس او سي اون اريف با ا كومونيكي ا سيكوتي دونك يا دو بارتي دونك لا شابي دي فان روبريد سي باسكو كان جي توجور دي بلي شابي ودي في غار كان كان دير يا اون ريزون يا ماليز يا ماليز سوسيتال دونك سوا سا الشعب الجزائري كيشم دون ليستوار كيشم دون ليستوار دو لومانيتي باسكو اون ا ريوسي ا دير نو دون مانيير تري سيفيليزي دون مانيير يعني عند الشعب النداوليس ابري دي زاني دي زاني دو جو بوري دير ميم دوبوي 62 نينو سين اندان il y a eu un pouvoir qui a mené ce pays avec une seule main, c'est-à-dire d'une main de fer. C'est aussi Zaire avec sa jeunesse, avec son intelligence, avec le tout ce qu'il a comme richesse donc intellectuelle, etc. Et vous devez s'entendre, c'est bon. Hein, il faut donner la chance à ces jeunes-là, cette intelligence-là, de bien mener ce pays et de rénover et de donner donc de l'espoir.
assez jeune, c'est dommage parce que depuis 62 mai 2000, la fuite des cerveaux suite à une certaine dictature, que ce soit d'une manière globale ou à l'intérieur de certains partis. Il y a des partis qui font dans l'exclusion, qui font dans la marginalisation. Parce que même à l'intérieur des grands partis, soi-disant grands partis qui sont actuellement, il y a cette dictature, il y a cette marginalisation de l'intelligence algérienne. Donc à Sawassam, ceux qui détiennent le pouvoir en ce moment, il faut pas qu'on ignore la rue, il faut pas qu'on ignore Chavedi Fanobrid, Andan, Karnd, Seban, ne pourront en participer, ne pourront attirer plus de démocratie, plus d'alternance dans le pouvoir, et que le Djil, après 62, après l'indépendance, nous sommes là pour apporter des solutions, nous sommes là pour aller de l'avant, s'écouter, et faire de l'Algérie une Algérie forte, vraiment forte. ديك ميد كيرني المزيين الناس 22 غوغوري كين فورار فوند سبريد سوغن قرن ذاك ني الا العهد الخمسه ميرني دي لواني قرن لا كان العهد الخمسه غاسورا نتغار شي طغار زاتي من القراء ذي روحك لو سيستيم يعني يضرثو من نقطه ديال توس عندها قدوده الجزائري بالك عاد دي دخول جيت سنينس مقرر ايش بيا ربي الساكين وقبل نمسلاي أماكن تورا أمكي تخمي مني مذن ذا شي السثوران إلا كان دنيني يوكنو نكتب سارا ونتارو سارا مزروي الناس سلاقوم أمنو قوكدو ذا الجزائر ما تشينا المي ذا الفاندو في بارين إقفذا إرقازن عيان إرقازن موسن إذا من قرقازن وزلين كسمورت الجزائر لخطر سوترن إذا الفانسن ذي 62 ذي قوسمي العسكر انتليسا كسن الحق كسنا زرفي وكدود الجزائر ايوا كنا ذي السلحو اسير من تقرا ولا 54 62 جيمرني ذكرني الكازن الناس ذاكين رانا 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 نحبس امسلا يذون دونك 63 ذا ساون يقفذا منو اسوريف سوسوريف اسوريف سوسوريف يركز تزرع الناس سيرم سوفوغ نوال تموبيليزين مدن اليشان ناسيونال يقول دواسان دا يقوف عد سرقان ار سرقان ار سرقان ار سرقان المد قول الحمله قواساكين ذي الحمله قواسيف ام قران اسيف اديوف قوف عني وكن اديني يون ووال اديني اكني سنان يمغناس 63 الى الحكم ذي الوقت تحبسم ذي الوقت تروحم اي سنان يا المزيان 2019 ذي الوقت تروحم ذي الوقت تحبسم والى قارن الساكين انتارو امزروي سلاكوم انت كوميين عدان نشتف كانين الى نتور نغني ركاز نغن دي 63 نغن دي لاكاديمي بربير ينغ محمد هارون دي المزيان يونيفرسيتير يسعدد 11 سنه للحبس أزمان غدار وينا وينا نكشفي غمزي غير سميت ديك الشمك الحبس يقول لك ما غاد نوالي 11 سنه كالحبس لومبيز دير ندا طاش نحاف نمدن موس نمدن يموس يرقزن ديال باري علي مسيلي السليبان البطل فاركاني يخدم الدولة ثم سبطريت يجانا كذود يتنكارد سيمال على سيمال ذا شي قلان سيك زيك الدولة تعرض أتفرق أين كوا دي كان كثير مرتا قنو منو غي مقارن لكابيلي قرنس حرقوا العلام حرقوا القرآن فرقوا البلاد هذوك هكذا هذوك هكذا الساقين غراس يعني اين مكيس قرنا الانترنت ثغال دوني تبكي ثغال تدار في الجزائر ثغال تدشرت فمزيان مي عقلني جزائريا فغنا دا ساكين اطاس سيد اللي عاود نوال باللي غراس روم النوغ نتمرس القبايل ينصوض روانشتا انشتاكي ونزمير انا نخدم تذوك اللي زكا ما نمحيني لا نظلي افايا قادني نظلي لا يلا موسن يرقز انت مرسنسن السجن كملت اربع حسابات ادي سقوار بيتاكمات ادي سقوار بيتاكمات انا غنلحو غير بزاف مي ادي نيغ كان كني توالي غنكيني ونزمير انا نفدو نفنو زكا مون كيسار السبات يدي كوين زعاف كمذان اسا تر ميرسي خالد جمال سليطاز دي مس دراجي يند ذاك ني سيني ان فون دي مدن البرا يوكن تيلي ان توكدو زياده يوكن دي اليوم اسا خير نزكا اي هضر هذا نشتا كاني سوتورني مدن نغ لا مارشني دو 22 فيفري تبين ذاك اين النظام ذا شوت على حسابي ميرسي دونك الى كان تسمح لي
C'est une indépendance. Effectivement, on a eu l'indépendance, mais le peuple algérien n'a jamais eu son indépendance. Donc, c'est par rapport à ce qui est Samara. Mais là, à travers le territoire national, premièrement, le système dégage. Il a le système ayant à dire sous ma le système dégage parce que le système ayant. وين يعوج يقعشن خلنا ناسي وين يقران السيني المنظومة الحكم ينس يفنس على أساس الفساد فك كان فغير أديني ودي ورد أن كنين أن كس في شفاء بس أجدو ذات زيرين ميدنير أسمي دنو وين اندبندنس نويتي دي وكال موت دنو ورا أجدو ذات زيرين واسمين انستقل على سا نكس أولي أجدو ذات زيرين ونا جامي دوني لا بارول أو بابل دونك أجدو ذات زيرين إلا قد نسمي كتير ذوي ذي نوغن en 1963 avec le parti unique et wa kan tkhdem la première ligue des droits de l'homme parce que dzaïriyen wili kchmen al habous ou diwala tsa antso wili nga ou dabou ayam sbat li 127 dam gras igrin li tsou zabrkant wi akwit al adou dzaïriyen yishfayasent donc walakin adabou il a réussi yon el wqt an idan il a divisé adou dzaïriyen wan yirath zaqbayli wi yirath zarab wi yirath thama tasmat assa adou dzaïriyen asmi dwat à la dignité, ils ont touché la dignité du peuple algérien, front, nand, barakat, wassan kuninga dinir, la situation, c'est vrai que c'est une situation un peu délicate, mais c'est une situation anida, cela samra parce que il y aura un changement. Saïd, je suis dans une petite introduction un petit peu sur Aïdran, surtout en Gouess, le mouvement est différent à ce que nous avons dit. خاطر من يغد في مورا النظام الجوه نظن نغنت سما عندنا دار لي شومور دي وريكلا دي دي دي, دي البيض سما عندنا دار الموفمون كاش دو شيست سما عندنا دار الموفمون غردايا سما عندنا دار دي الجي الجزائر تحبسات من نغنت دوبوي 62 لغاشيت نغن سي فريك لا كابيلي تاع يعني سات بارتيكولاريتي لا تاع لا فونغارد هكا مي ادينيغ سي توت لاجيلي كي سي باتو 22 الشعب الجزائري فهم يوز الحاجه يفهم القوينس كذوكلينس اي سي لو ميساج كي لا دوني جوستمون لو 22 الشعب الجزائري فورد فيكتيم جواروث يفرض كامل اما كتموت القبائل اما الصحراء اوك لي ولا فرونت كامل فرونت دو مغان الحكم اي ادو غال انكور اون فوا الحكم استغيان تاسين سل بارابور الحكم اي فوا شمي دي ريسبونسابيلتي استغيان الشعب دي فغار كان تكذوث يفرض بور لو ديبار دو سيستيم اي الا قنزر شي مع السيستيم système mexicain de Bouteflika. Le système, c'est des institutions, c'est aussi les partis politiques qui l'ont accompagné, qui l'ont alimenté, et qui se donnent. Il a eu le cinquième mandat, Bouteflika, il a été, ils doivent assumer les responsabilités, et le problème individuel, c'est le cinquième mandat. Ils ont encore le quatrième mandat. Quand il a gagné, il a eu un mandat complet, quatrième mandat, on n'avait pas de président. On a eu le président. وسنسلي ولا موت نظري ولا ونعلي انا سكن علي ما ميدان ولا شيء
ونزرو ميم با ما يموت نا يدار نا عندي قلا ما داك قلا نا كبر قلا ونزرو والو ميم با الو الساك دينيغ لو 22 لو 22 فيفري الشعب الجزائري يحوس اماكن يحوس يحوس يعني الحرمينس قنيفينس سي اون اغريسيون كي ايتي فات سي بو سا كو الشعب الجزائري يفرض يفرض يعني دو مانيير اونانيم يفرض داك نقرا سيون الصوت سيون الجهد وقيسنا راه الساكنين مازال اونكور الحكم يتكمل يتكمل لكن قرنا كنيا قلاف وقروي قلاف قلاف وناس في الشعب اي بان الشعب الساكنين تيكل تاكنيا يفهم انت دينا الموفمون هاك 22 فيفري يفكر تروا ميساج كاس لي ميساج لي ميساج مزورو تيكل تا مزورو الشعب يفهم بلي قوينس كذوكلينس بلو جامي دو ديفيزيون خاطر الثورة مازال تسيين هكا ديفيزيون هنا تلقي ديوث في السنات الموفمون كنيا يفهم يوز الحاجة باللي الحكمة كنيا الحكمة نصبات ليا الحكم القوة الحكم الدرع دونك لو بوب اختار النار النظام ذا النار لهنا من نوغ لهنا لو كومبا باسيفيك هكا طيب اسمح لي كان سعيد سيدي قارن ذاك الموفمون ديفون لو 22 فيفري سيتي سبونتاني une spontanéité. Là, vous dites, le Ramadan, il a été programmé. C'est une question que je pose un peu à tout le monde. انت بيرسونال احمد ما رنوي غير هي لا مانيبيولاسيون كان ميم الشعب الجزائري هي الماتوريتي هي الماتوريتي دو بوبل الجيريان اي بي مي نو بو بلو موزلي اون زميرا راه نبلع انا موزلي الشعبيين نيمبورت كيل بوبل باسكو افيك لي نوفيل تكنولوجي تورا افيك سكي سباس او موند هي دي ريفولوشن ان بو بارتو او موند سي فري كو لا نوتر جوسكو مومون جوسكو سو مومون لا ايل باري être la plus civilisée, la plus digne par rapport à nos comportements. On n'a qu'à voir ce qui se passe en parallèle en France. Et pourtant, en France, c'est un le comportement des... Alors que la France disait, Sarkozy disait, garde le colonialisme positif. Si on compare maintenant Chab el Dzer, Chab en français, on voit que ça ne peut pas être dirigé. Il me semble que c'est le ras-le-bol. Le ras-le-bol à tous les niveaux, que ce soit les intellectuels, soit les chômeurs, que ce soit les médecins, les avocats. C'est-à-dire, ce qui se passe dans Gornagandanadne, on ne devrait pas en arriver à là. Il ne devait pas y avoir de révolution catastrophique. C'est-à-dire, que ce soit des pertes humaines ou matérielles. خاطرنا كا اون ا بار ينفونتي لا انظر كان مكتدون ثمورا يجم جهنا سي اس او اس سون سيتي لي بي اون كا سويفر نقاس قبيلي ونسينا ذي خيض هذه تبع النفذه دونك ثورا الشعبيين دي كرن نعلم ام ابريديك تاوين نعلم انا وابريد راهي صوض للجزائر parmi les grandes nations nous avons tout pour être une grande nation normalement si الحكم الا غير ويدا كيحمل انت مرثيه On serait devenu un pays d'immigration. C'est-à-dire, Canada, l'inverse pourrait arriver. Je vous promets, si ce pays redevient entre les mains de la crème algérienne, des gens qui ont un savoir et un savoir-faire, d'ici, moi, comme je vois, dans 10 ans, on peut être parmi les G20. Dans 10-15 ans, nous pouvons être parmi les G20. Et après 20-25 ans, nous pouvons être parmi les 10 plus puissants pays au monde. Quelques heures après. لكن خاصك نتلات داخل لو اف ال ان لو اف ال ان مثلا داخل نسيد البوفوار ريالمون خاطرك شو المد لو سانكيام موندا اللي بروني دابور بار لو اف ال ان لو سكرتير جينيرال الاول نتا الى تابي دو بوان سور لا تاب ماشي جو بار دو اف ال ان كي جو بار دو ستركتور دونك لو سكرتير جينيرال دو اف ال ان نتا يوض في الطفله يقارض هذاك اللي يانا كيتسرقون زبرنا كم نتسنسن سلعنا نكون افريد نزرع ام كي تدنوي مي لا معنى ما راكش لغيك تشيني إيش بيد ضربة ما كنا نطلت دون لوبوزيسيون على الانتيريور دو بوفوار شي يعني امشي تبدلتي فيه امشي كان راي كيف بدل ما غيخولف بارابور او كبر اصبعات زبر غادي نياض قسم ثلاث مزيط على صح تو تافي ايكوتي لو بارتي اف ال ان اي لي سوي مو جو ني جامي كوسيوني لي براتيك دو سو بارتي جي توجور مو جو فو بارل ان تانك انتيليكتوال ان تانك بونسور ان تانك اناليست Donc, ancien recteur des universités, donc je ne peux pas être le battre.
C'est un parti qui, depuis le décès de Mehri, ceux qui ont suivi ont souillé le parti. Ils sont contre l'intelligence. Vous êtes le koufar quand vous êtes. Non, mais mon combat était de l'intérieur. Moi, je croyais pouvoir changer les choses. Vous n'avez qu'à voir mes interventions au niveau du Sénat quand j'étais sénateur. Toutes mes questions orales que je formulais, et moi, je comprenais le système à l'intérieur. Il est plus difficile d'être à l'intérieur que d'être à l'extérieur. Et parfois, nous pouvons faire changer, parce que le fait d'un mensonge répété mille fois parmi les gens qui parlent du mensonge, qui disent des mensonges, il devient vérité. Mais il suffit de dire je crois que c'est faux. Donc, moi, je pensais faire une révolution, mais malheureusement, ils sont très puissants à l'intérieur. C'est la chasse aux sorcières, c'est des gens. Mais moi, au jour d'aujourd'hui, je me suis dit, je ne peux plus encore être à l'intérieur. C'est pour ça que je voudrais mener c'est pas par intérêt. J'ai aucun intérêt à partir ni à rester. Je suis maintenant, c'est à la conscience, sinon tranquille. لمعنى لا الوديدين لا ذاك النيان في روايه لا لا مانيبيولاسيون ماذا لي ريزو سوسيو ماذا كوين نظرين نزرع جيست من بعد سبعه لا غريف ني ريغلان من بعد نوطر غورس ام كي تصوليت كش تالو فسي دونك كاين عيني في دمسلايا اللي شبايا ربي تشوالات بان ما تسكر نعاود خاطر هاكي وقاد غادي يضرو كي سمورسنا اما كنت مرتاج ديتي ديالو لان وتسعي ورا مزروي تسعي ورا زوران وتسعي ورا شيء اسمعي اسمعي سنتين ثان كرام 54 ويقاذي سيخ ممن ويقاذي قوثن كارتوش مزور ويقاذي يدفكان اولا مزورو في اللاز قارن دبلي ماشي زين كون يدي السكر انت نكري يا كان 54 لا معنى انشتاق يوساد في الحريسي قلان مليح في جدود الجزائر اي les événements de 1845, je nous souviens, ils sont dans leur vin couleur, ils tournent mais ils mettent fin de 54 ans dans la nation, ils font quoi avec les gars qui, quand c'est non, Mohamed Yahya, quand c'est non, Farouk Nias, c'est fini mon capitaine, mais pas Yahush, ils font quoi avec, quand ils disent non, on dort, on souffrit, ou l'hamdoulah, donc c'est ça qui est dans le monde de Zaire, vous merdez là. D'une manipulation, c'est la conscientisation. C'est la conscientisation du peuple algérien qui gouverne un degré, un da, et il n'y a que des mouvements nationaux comme idéal de liberté. Et il n'y a pas de magnès, il n'y a pas de l'Académie berbère, le printemps noir, le printemps amazigh. Le week-end, il n'y a pas de l'Algérie avec le mail. Je suis d'accord avec Ndine Saïd, oui, l'Algérie, mais on ne peut pas construire la Deuxième République sur des mensonges. La Kabylie s'est battue pour le compte de toute l'Algérie. Et nous sommes très heureux aujourd'hui qu'il y a une kabylisation philosophique de l'Algérie. Toute l'Algérie. Les réflexes de toute l'Algérie, c'est comme les réflexes de la Kabylie depuis tout le temps, mais surtout après l'indépendance depuis 63 à ce jour. Donc, عنيس خسر الجزائر من داكا ولاد الجزائر تاع الكابيلين تشريع حسن تمرت القبائل ايش بيا ربي لي سزوران كس لو كومبلكس هاكي نو سوم دي الجيريا نو ابارتونا اون ريجيون كي ان اون هيستوار دو كومبا لقا نزوخ في اللاس فيا كي السرما قال لا دوزيام ريبوبليك قال قلا نسقرا باس واي تسكيري تا تدي تقول واي كاس واي سقرا واي كتب في اللاس إلا قال لك شمي وكانت يوكن للجزائر وكان فرح سيس انزوخ سيس ومزروي تمرت للجزائر وكان انزوخ سيس دونك هو اللي وكان مزيان فين يعني السبات نتا اللي كريوين السبات نتا اللي كريوين كزدايرين تورا فهمني جزائريين باللي سي لا بروميير فوا قال لي تروا دارنيير زاني ياكين يدوكلني الجزائريين فرح بسيكلت من ميدي راه واش تاكل ماشي 22 فيفري ياكين مي لو 12 جانفيي عدا يناير توت لي زالجيري فهمن بلي فينالمون
اين نخدم نون كابيليا نخدم لي توال لي توالك خدمت عرب نهدي تمسلي ستار خدمت لي قدني ظن دونك زي مزيغ هناك دي مزيغ هناك دايور الساقي يا ذاك يتقارن ذاين يتقارن ني ذاين يدينا عبان رمضان يتقارن الجزائر والناس ني اورينتاليست ني اوكسيدونتاليست نو سوم اون راس اونيك سي ليسبري امازيغ كي افي بوجي لالجيري سي ليسبري امازيغ كي افي بوجي لالجيري إن سلام أذي تواح بس ولكن تعور ببك سمول سنتزاير جمال كاس بري فرق دينا أول سي لا كونتينيتي دو كومبا ذا كمل قمنو دونك ما إلا أتنشو دا لو 22 فيفري إعدال أني ذا إي كوماسيون أم زروي نغيت كوماسي لا روبيكاسيون لا قد نسمسي قد نسمسي كان شوية جو مو سوفي أن 2011 أن 2011 أسمي دنفر سافري C'est les mêmes revendications à l'époque. On a demandé que ce système avait roi. On a demandé la corruption. On a demandé à tirer la justice. On a demandé que Bouteflika et Glen Seyenir soient à Zaïrir. On a demandé que le FLN avec le musée. Donc en 2011 déjà, 9 fois, on cumule, il a exclué les marchés de l'Inde Pacifique, et les Algériens ont revendiqué un fiscal Israël. Mais ça, nous souhaitons, oui, ils étaient des acteurs à l'intérieur du système. Aujourd'hui, au Radan, on veut un changement, c'est comme le problème de l'Algérie, c'est un problème de personne. Parce que Bouteflika, il a réussi à dire un pouvoir, mais il n'a jamais réussi à dire l'État. Voir qu'il y a un Fgakan, il y a un Hajam, mais il y a un Walou Sénéir, un Walir. Sur quelle base juridique que Bouteflika Adilaïr et Oumdan Ammas Brahimir pour que des désignés à l'Irdor ou à l'Oudou d'Azéri. Donc le pouvoir aïnir, il n'a jamais. Gosminit Wir, Zéir, Istiklal, Arassa, Urbnin Aradoula, Urbnin Vnan, Doula, Igbnan sur les personnes. Mais Béchadini Yiwen, Assad Amurthna, Nsan, des institutions, Igla, Fort, Wien, Widik, de Menassan, Razlit Murthel Zéir, Iwakin, Asroha, Riva. Très bien, je vais vous dire, استقصي يون توغال توجور استقصيني يضرا ياسك يا لا مانيبيولاسيون اسكو لو بوبل ايتي مانيبيولي لو 22 فيفري نا سي اون مارش سبونتاني دين لا غاشي عيان فون يرنو ثورا العباد سون مور اي سون غرانير كليون فاهمير كليون فون سابريد مين يون لو سلوغون كاين كلان سويح نو سانكيام موندا كيك دينيغ تسويح تي ديكوال سي مو جكرو با مانيبيولاسيون مو او كونترار كيك دينيغ جي في كونفيونس او بوبل لو بوبل Il n'a jamais été capable de baisser les bras. Il est là, et dans toutes les régions du pays, et sur toutes les thématiques et tous les segments de la société. Notamment, le segment social. D'accord? Tout à fait d'accord avec Khalid Smadine, la Kabylie. Bien sûr que la Kabylie a été le locomotive, moi je suis fier. Et là, il n'y a pas de problème là-dessus. Mais, juste quand il y a des cas de l'année, il y a des cas de l'année, c'est une jonction des luttes. C'est une jonction de lutte. Et quel ou menu a gagné qui voulait venir d'Algérie ou ni qui l'année dernière a sauté mais zoulon ils m'ont c'est des jeunes ou est-ce qu'il gagne ils m'ont zoulon je suis une guillaume qui n'a le monde propre à eux ils m'ont zoulon c'est un monde à eux c'est les sociaux c'est qui n'a pas l'internet tu me slayes ils sont connectés pendant des années de l'année il goûte du ouest un idan je pense que la provocation c'est qu'un mandat qui n'a pas la provocation de plus Mais sinon, il y a une conscience derrière, il y a une conscience politique profonde derrière, et c'est une conscience populaire, collective. Et c'est que les gens qui font ouvrir, ils font sur le web. Qu'est-ce qu'il dit comme ça? C'est la rupture. La rupture avec le système. Et de plus en plus, les marches de Dernoun, mais tu sais qu'il y a des marches de Dernoun, il faut toutes les couches sociales, toutes les franges frontières, les avocats, les médecins, les étudiants, les femmes, les handicapés, tout le monde, chaque jour, les juges, les Ngoura, front. Donc, il faut complet, avec un blicadinien, terminé, khalas, l'ahkoum, il a qu'à le système, il a qu'à le je pense que qu'il y a un sentiment profond à travers un tchoumouk, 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 un tchoum
لكن اتسرسن في الطابله اني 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 تقول فن il y a des questions profondes qui divisent les Algériens. C'est vrai que tu as dit que parce que c'est un entre parenthèses le système, mais après ça, Kilt dans les émissions Nino, des Sigili Nino, on va ouvrir le débat. J'ai prévu à Dessin Tassig Mdalin, le Malan, deux scénarios. Il y a Khaled, Khaled Dessin et Azul Flech. ضغط عقلك سلت الدائر قزلي على اليوم يري وندش الدنا ضغط كشي دش وتسيحتيني نيك مسلي هذا كشي طاح نباكي دنسل يعطيك الصحة خويا أحمد بغي غادي ندير كل حاجة سيتادير كونت يافي دي روفونديكاسيون كابيلي الحكومة هي نكون زمرا سمع الحكومة كي زمرا غسمع كان عذاون تودرت 62 راسا باسكو إما ولان وخام حرزنا خام لكنو احرزنا للشعبي طفن البوفوار سارت مي ايني خدمن الشعب نتمورث وتخدم وتخدم مثلا فرنسا نغطو الراس ديك الشمال تمورث هي بون قرن مانيبيولاسيون سيتادير اشاك ريفونديكاسيون دو لا كابيلي قرن لا مي اترونجير تورا امي ديكيرن لي 17 نا لي 20 مليون دالجيريان اي دالجيريان جو ريميرسي جو سالو بوكو بار لور اكت بشك هذه فك ام سبطلي تمور ثاني كيما عندنا كان يوث الحاجه سي تدير اشاك فوا ديكير الشعبين سي كوم سي اوني افوغل رنا ذي قرمن نوان الشعبين اللي تخمم مرا حتى الشعبي يتخمم تو سامبلومون يتحب يذا مورثيس الي ترو باسيون باسكو نشات دون تو لي دومين لالجيري اي غرامون مالاد الي غرامون مالاد الا قاس دي بروفيسور يخمم دي ريشيرش بوندون 40 باش تسواني اني خدم لا فلان و تي خدم مالو مكركير كي ني ساعه غديني باسكو بون جي دي كيسيون على كل حال مي جو في ليسي داكو ادو غالون بعد ارغورك انقم دي تمورت الجزائر اليزي اليزي روح يو نو الكلام مزيان يشبه يا ربي يعني لو كان لو كان ان ان لو كان نسعوا الكوراج سي مغناس الجزائر كي تدني سين والد لا جي دي كوين لو 22 شي دي كوين تنكراو كذو ذاك لا عمرك ولا ما مكسوره ني ولا شي ود دوك ناري تاعنا نتو دايري مارنو رزمو الا شويه طون جنوي الا داين هادي لا فيكين مي سي توجور لو سول ايرو سي لو بوب سي لا كابيلي اون طونك ايكول في الانترنت زمان لا كابيلي تزرع عسير الانترنت سوتيد اللي شال ماسيو ما تسكنيتيد بيا يفقدوا كذوز الجزائر شغل زريعه كازن كتفسو ثاكي. يعطيك الصحه خالد نكمل ذوك وليك مي اون نيرد ذاك انت مورث. مورث سويد مما ثم كان تسيري تجهد تسيري تجهد سي زانستيتيسيون نينس لي لوا نينس سي صادوف نينس لا بعد لا كونستيتيسيون لا لوا فوندامونتور لو كان يعني ثمورث سيري لي فيولاسيون دو لا كونستيتيسيون يا كمان تربريس نسقوث نسنس ولا ردي ثمورثنا لا بروميير فيولاسيون يخدمت ديجا بوتفليقه يخدمت ايمي ايكلدير En 2008, dans les règles de l'art, mais nous venons de tout permettre à chaque fois de la constitution. D'ailleurs, il y a un pouvoir, il a violé la constitution. Mais le 3 mars, au niveau du Conseil constitutionnel, souffrant d'une. C'est un règlement intérieur au niveau du Conseil constitutionnel, ذيني جان زعلان يقول انكم كان نواتنين بلا ما نسويل في الاسم سلايم والبغارات نهضر الطاس في الاس في السلال زعلان يقول انكم كان يسير راحي ويدا تفسر نبوت في لقاء يسير سيث قل كونسي كونستيتيسيونيل هاد سان لا بروميير فيولاسيون لا دوزيام فيولاسيون كي ايتي فات يوساد افيك ان سيرتيفيكا ميديكال ذاك النيغر كازاي يزمر
هذه كمل ثغالي نتيس خمسة على العهد دانويس نتيس خمسة نتسا رقازي لاك سبيطار على حساب والد فكان كوم انفورماسيون من هنا ديف كان يسلم ان عنده ثانك سبيطار كلا سويس دونك دان كوتي الا سبيطار اش بيضر بيضا موتين كاي كتشبنا سبيطار ماشي وين يصحنا غير رحنا سبيطار دان اوتر كوتي يوساد افيك ان سيرتيفيكا دو كومبليزونس نسمي راسها سميت ان سيرتيفيكا دو كومبليزونس اذا انت رد تسك غارا اولي اكسنا ايكراك اثنت غرا ونيت لا كاستيون ابو دي ريبوندر برطا قريب دونك مي الا كان هو مك الهضره بارابور بودابو مايين et mais nous voilà comme d'avoir une sorte de zéro donc on a les malassants une sorte de zéro là qu'on est neuf constitutions c'est ça les constitutions en que France depuis 1958 c'est une américain ça fait de ça a un siècle donc mais là les sorte de nord qu'elle a ouïna dire autant à dire ou à dire à dire chenakayen ثمان دوثيين أسدي خير أسدي خدم ذاك وستيمين تاسو الميجيو دونك بوتفليقة إلا قد نسميتي كان قسمي ديوات أثان سي لا كاتريام فوا أن إذا إلا توشي على لا كونستيتيسيون ثم فيك نسم زواروث يخدم ذا سلواي إلى بدا دونك دونك نكرد اون دينونسي لو فيول كونستيتيسيونيل اون دينونسي باسكو وين وين يقولون الزرف وجدود الجزائريين باسكو سميت النوط اسميني في ليميتاسيون دي موندا و دو سا سي با ان كادو يديفكا لو بوفوار اون بلاس مي يفكاتي بارابور روم النور دونك السامد نوغال كان يعني وين ينتعيش السينير سوا لو ديريكتور دو كومباني يقلان لو كان اكن وفان نونير فرانينا يقول السينكيام مونطا دونك اسمين قلت غاردينا نبريمي تنقى لي ثمورتنا نقارض ولاش لي زانستيتيسيون ولاش لا سيباراسيون اونتر لي بوفوار ولاش يا ان سول بوفوار يقلان غير يفسن يون ومدان سي لو بوفوار اكزيكوتيف دونك لو بريزيدون دو كونساي كونستيتيسيونيل لو كان يلا شويه كان القضاء لو كان يسعى شويه لوتونومي لو كان سي ان بوفوار يخدم اكنيش لا ديت من داو فريمون اليز اسكو قدر القانون نغلا جو كرو كو اسمين يروح زعلان نا اسمين يروح الويد اي زون ديبوزي بور دوتر كانديدا باسكو فو با اوبليي يا دوتر كي اون ديبوزي بور دوتر كانديدا دي دوسي لو جورنيزم سي داخل لو كونسي كونستيتيسيونيل اي فا لي روجتي مي مالوروزمون نقولي نقار ديت مرتنا جامي فكان القدر القانون نقار اي مزوره يجي حبسن في القانون سمورت ذا بوغير سي bien le pouvoir ailleurs, c'est bien le FLN, c'est bien le RND, oui, et il saute un RN Assayir, Thémour Tilzayir, heureusement, alhamdoulilah, saute un quand même à Youssef Hadja, Tilham Atas, surtout que l'Agdou de Zayir, il voit qu'il a droit à nous. Très bien, Saïd, le 1er mars, Agdou de Aoudi Fad, ça veut dire, qu'il fait soulit à Drouche, et bien, au Rechm Marakana, le 5e mandat de Bouteflika, il n'est le système. Dégage. Alors que le pouvoir, il sera juste à dire qu'il y a un cinquième mandat, parce que juste après, il faut que le cinquième mandat, maintenant il y a le quatrième mandat prolongé. Vous avez justement la constitution. Il n'y a même pas lieu de parler de la constitution. Nous sommes dans une période, une phase d'exception. Et il n'y a pas à discuter. Ou alors qu'il soit à l'avouer. Exit est un gouvernement. La volonté populaire s'exprime dans l'air. Donc, on a d'abord du stone, on a d'abord un seul canier. Et la volonté populaire s'exprime de manière claire. Exit, il est à l'air une rupture radicale avec le système. Il est dépassé. La constitution est dépassée. Quand on a le droit de tour, est-ce que cette constitution a été piégée. Cette constitution ne peut jamais dégager une solution en faveur du peuple. Toutes les solutions du système en faveur du système. D'aller 3 fois, 2002, 2008, 2016, jamais ça a été l'ouvrir.
ils ne disent pas les chambres, les deux chambres réunies. L'Iran, il a la majorité. FLN, RND. Ils disent 2002, c'est par la référence, par le dispositif constitutionnel, donc les deux chambres réunies. 2008, kif-kif. 2016, kif-kif. Attends, la Ségui Chab n'a jamais été consulté. Pour vous dire, en fin de compte, la Ségui, c'est-à-dire toutes les solutions, même si l'offre qui dit que c'est que tu as dit, parce que moi je ne crois pas, je ne sais même pas, je me pose une question, est-ce que c'est ça? Est-ce qu'il l'a? Voilà, on ne se revoit même pas. Sur ce qui est proposé par le système, il venait de Chab et répondait. Il répondait la dernière marche à Guinée, il était gardé. Il répondait, Anidan, Saguenien, Chab, il rejette, et Bedoui, et la Mamra, et le Khadar Brahim, et Bouteflika, et tout le monde. C'est-à-dire le système en entier. Hey. Le système avec son fils. Fallouf, c'est du premier, puisque le pouvoir est sa raison, et il sera avec une souture à l'un, et il sera l'intis comme ça, Sénarouros, il fera un slogan, système. Dégage. Oui, exactement. Système dégage. Khatar sur la Guinée, c'est plus dont je l'ai proposé à la Guinée, l'offre de Guinée Bouteflika. Khatar, c'est qu'il y a de nouveau un cinquième mandat, il est limité par le temps. Sur là, il s'arrange un mandat à vie. Un mandat à vie. Ou je ne sais même pas, Très bien. Khaled, c'est la même chose, là, c'est la même question. On lâche la charcute quand on veut, on se délaisse quand on va, surtout que je suis au cœur. Comme député, donc vous avez à peu près les halans à Mixedo, à Massadouf, mais la défense l'application, mais la constitution par voie référendaire au niveau de la PN, le Wahid ou le Sénat, donc ça a donné ça qu'une vendeur, puisqu'ils sont majoritaires, à si je viens d'essayer, à Walina Tidsaïd, une constitution. C'est que je vais bien exhausté, et qu'il est sûr de me السنه دا سوثرني دا سوثرني دا سوثرني مزوارو كذوذ نزار كوسمين ستاقل فيقول لك انا بيرسونيلمون دايور نغتيت بلوزيور فوا نغتيت صافي واحد 3 موا دون دي شان دو تيليفزيون ني غد اما كنا كذوذ ودي قرار انا ساكن ويلا قرا العهده الخامسه الساكن فوس باتر كونتر العهده 57 57 سكوسنا ياكين نوسني كحكمن زنوسني كحكمنا راسا اسكم كراد اسكم خلف نسكم بدل فدلن يوز ماون ذي بوم ذي بن بلان بوم دين رشاد لي فلان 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 الميدي يقول بوضيف نغانت يغري نغان بوضيف باسكو يلي ورا اور سيستر ويلي ورا ميسن وجدا الساقل داير سنا كونتر دو فورس سلا لا فورس نجدا سلا لا فورس نوجدا سلا لا فورس كوكذوز الجزائر لا فورس يناير لا فورس نششنا إذا كان وكان تمرت الدير إيش يقارن إجدا اللي زوريون تاليس ألا إي ويجاد اللي زوكسي دون تاليس ويجاد تعاون فرنسا ألا دونك الجزائر نغني زوران سنا كونتر جدا وجدا هي لا جدا لا وجدا أكدوز يسوتو راه سيوث تغوصا يشبه يا ربي تاكي تيغرينو يمغناسن يمغناسن إلا قاسا قد نسوفا لي روفونديكاسيون سي قد نسوفا دي روفونديكاسيون أكدو بار دو سيستيم وي دي شو كومون دونك دون دو لا بروبوزيون أدنيني بوتفليقة مانتونون رابيدمون دون لي بارتي دوا أنونسي سا ديميسيون تراجو الكاردي نتراجو فاكتورة تيدياوي نتراجو غينا تخدم لك هذاك راك نحفظي كيناس تعري بن كل شولة ذا مسنا قلق سي مرت تروحو يا الناس ميتي عاجل يديميسيوني اني انسوثر اتيدونا ايوا كنا نسعو انسوثر لا كونستيتيسيون انسوثر لا كونستيتيسيون راهي ذومن لا كونستيتيسيون يتوافدلنا راهي السمانة تبديل انت يا الخمسين يا الخمسين يا الربعتين باسكو ورومينا راه بلاد عايش ندا لو كان يومين بلي نقسمو رساله درن ادخلني كونستيتيسيون بور او موان 20 ans بور او موان 50 ans تفكر غير ولي رابيدمون سي بور دير بلي سا لا ريفونديكاسيون دو موفمون ناسيونال دو 1926 دو ليتوال نور افريكان سي لاسومبلي كونستيتيون كي موفمون ناسيونال ابرين لي انديبوندونتيست دو 50 دو 49 دو ميم لي بربيريست لي ميليتون بربيريست اي دو تساون سي لاسومبلي كونستيتيون سي الحسين سي رحمه ربي اولا مزوار وين دينا دي 63 اسم يدي فاضي لا بيان ان ياك لو بوبل الجيريان امنو جينيرال مو ثاني كران يدي خمن تاع انا غير مغناسني داني سي لا ريبليك بروفوند دي ماس
populaire à la dictature. C'est la déclaration de Khdem en septembre 63, début janvier 64. Et c'est la réplique profonde des masses populaires à la dictature. C'est pour ça que la constitution. Il a une assemblée nationale constituante. Il n'y a pas de mangle. Il n'y a pas de mangle. Système, il n'y a pas de loi. Il ne s'agit pas de personne. Il s'agit de la nature. Tabiat ou Nidan. Tabiat ou Nidan. Zrid, l'équipe nationale. مما زال بالغش هو المحجوب بيد يونس ولا لو كان داوود ميسينغر داخل مي فرات مي ما يلا ديال راجل اقلاقا هذه الحد فياكين الساقي لاق طبيعه النظام اي طبيعه النظام دا احمد عندي ستيليا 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 كلي ريلاسيون غير الحاكم ذي المحكوم ولا سيديني غير الحاكم ذي المحكوم الدستور اي الدستور راكي باش هادي اللي سيريوزمون يصحى يصحى اي لاق ذاك زوز اسيدي شوفون مي لاين بي اي لاقاتي لي كارونت دو ريسبي de la constitution. Ce qui dit que les choses sont les choses, ils ont un peu de gratitude, ils ont un peu de gratitude. Ce qui est un débat, il a une concertation collective, et il y a une différence entre Jean-Jacques Rousseau et l'Irad al-Amma, la volonté collective. Très bien. Mais c'est vrai, vous avez dit que la constitution, يمدو كلا مسلين فلس سعيد يند مسعر لا كونستيتيسيون باسكو اون كونستيتيسيون هذه دميون كل دقيقه سي تبدل كل دقيقه تعفس سي با اون كونستيتيسيون خالد يرند كواليس يخشم ارنا سوريف المدينه باش تقعد مورث يلاق اون كونستيتيونت دابور اون كونستيتيونت راه ديفغون زي سار ديفغ اون كونستيتيسيون مورث وتنتبدل راه الضوء ديال الدور وتيلي سني مدنر كليه البوفوار سيدي سنيس الشعب سيدي سنيس وين يسعى الحق سياويث وين يسعى الحق ارثي سوارع ام كي تصوري ديك الشينيا سورتو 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 تسكير مليحه في اول ايام مي عقلك زخل لو افلان مي تصفنطد اما كني اوبوزون او ريجيم اوبوزون او افلان تري بيان سورا il est temps de faire appel à la raison la situation qui prévaut en ce moment qui mort alors sincèrement يقولوا لي سرعه المصلحه باش يدروا هذه الشعب تيمس انا غادي نرز ادرز الموفمون يعني الشعب ديفيرون ماس دون تو لي كوان دو بيي دونك جي je le dis encore une fois il faut faire appel à la raison c'est vrai que la violation de nos institutions parce que la seule raison parce qu'il n'y a pas d'indépendance des différentes les différents pouvoirs l'exécutif le législatif législatif etc sur l'une des raisons nous avons des lois qui sont extraordinaires sincèrement moi, je le dis je le répète mais malheureusement il y a l'aspect de violation de qu'on veuille ou pas si on l'a violé plusieurs fois pour des raisons parce qu'il y a des partis politiques qui sont là que comme des appareils nous le savons tous c'est-à-dire où vous obéissez ou vous êtes condamné à l'intérieur même donc vous me dites vous, moi, j'ai toujours été un électron libre parce que moi, j'ai une vision. J'ai une vision universelle, une vision qui va de mettre l'Algérie sur un diapason que les grandes nations. La constitution actuelle, c'est vrai qu'elle a été bafouée en maintes reprises parce qu'il y a des gens, il y a des gens malhonnêtes dans le système qui n'aiment pas ce pays. Ils regardent leurs intérêts qui sont au-dessus de tout. Donc, il ne faut pas dire... Il faut qu'on se mette autour d'une table. C'est tout le monde qui doit... Les gens, ceux qui sont sortis avec les différents revenus, ceux qui sont encore là, parce qu'on peut... Il ne faut pas qu'un mifque soit à l'heure. Il faut qu'on discute, il faut qu'on parle, prendre une composante de ces jeunes qui sont dans la rue, faire appel à l'intelligence, faire appel aux intellectuels, aux hommes sages, et que je ne ferme la porte à personne, sinon c'est de l'extrémisme. Il faut qu'on s'écoute, il faut qu'on apprenne à communiquer. Si on doit déléguer des gens sages, s'il y a des gens sages, on en a, l'Algérie, oui, il faut qu'on se mette autour du table. Il y a des concessions par-ci et par-là. Il faut que l'Algérie redémarre. Le train, il n'est pas en panne, il est à l'arrêt. Mais il faut que le train redémarre. Il faut que ce soit un départ d'un TGV. Parce que nous avons une destination qu'il faut atteindre rapidement. Il faut que l'Algérie soit entre les mains de ses vrais enfants. Ils se mettent les qui ont un savoir-faire. C'est comme quelqu'un. Donc,
ويرى نهرنا كي زعما ديري غير السنه نهار ويسع البيرمي باسكو دي جون نهار ويسع البيرمي نهار ديال كوني نبغى ثورا الجزائريه تالي غير فسن يركزن الخلاف يقنهرن وسعان البيرمي نهار وعلما لا ديستيناسيون اون ديستيناسيون سان دو مانيير اسكو الجيري سوا فورت كوم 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 سايتي دي دون لي دون الكونغري دو لا سومان سيل فو بلي جي بي كونتينيو كينغ دانيير باسكو ديناو سانسيرمون سكو لاطون لو بوبل مانتونون دو دي كو On ne va pas exclure, oui, mais il a cassé tant que la volonté et n'est pas la bouche, il parle que ce système dégage. Et vous savez, c'est vrai, je suis allé à la maison, il y a aussi un tableau, et on a dit, il y a un gars, il n'y a que la seule voie, et un seul, c'est la voie du peuple. Aujourd'hui, tant que le peuple il demande que ce système dégage, il a avoué. ونزميل انا مسا ان جمع ديال سن ويلي قال انا الصاد نتا ديال السبا لا كريزي ويلي قال انا السيان يخدم سي باسكو كون جو لو جوين خالد مدينا سي كوا ان سيستيم بوليتيك باش تشوف المنظومه الحكم منظومه الحكم يقبنا وذا بوين ام صبات لي دوبوي لاندبندونس ا سو جور منظومه فساد منظومه مبنيه على اساس الرشوه مبنيه على اساس النظام الجزائري ميم صوتا ايزون ميم اتاكي ميم لانتيليجونس النظام الجزائري sautant le reste ou t'chmimera. Donc, c'est il est temps, effectivement, que Willy Glenn à l'origine de la crise, parce qu'il y a la crise, il y a une crise politique, il y a une crise économique, il y a une crise sociale, il y a une crise de confiance. Willy sautant le reste, c'est le Zaire, d'ailleurs, même sautant le Fiskaran, Houzun, les piliers, soit sous le Zaire. C'est pour ça que, quand ils ont respecté, ils disent que le congrès de la Souma, jamais en autre, Fiskaran, Hadam, c'est ça. Faka, essayez, je pense qu'on doit être très sage, on doit être très sage, et la sagesse, mais là, on sera en train de se faire. Parce que les gens qui ont été en train de se faire, ils cherchent des places, ils veulent se placer en avant, advenir. Non, essayez, c'est l'Algérie. L'Algérie, avec les gens qui ont été en dehors du système, est-il en dehors des institutions qui se parlent le khayaliya, parce que le chien, c'est réellement, il est député, et est-ce que l'Assemblée populaire nationale, elle existe? Est-ce que cette institution, est-ce qu'il est souverain, est-ce que le mazel, parce que de nouvelle, il était glaifé. Ils sortent même en Iran avec le Zaire ou que ça a confiance que la justice est bonne. La justice de la nuit. Hein? C'est là un téléphone. Et les juges, ils voient qu'ils prennent des jugements. Aujourd'hui, moi je rends hommage. Je suis très heureux de voir des magistrats algériens et des Français s'abrir pour dire basta à ce système qui demande une séparation réelle entre l'état de pouvoir ou un pouvoir judiciaire indépendant. Très bien. Saïd. Dans le même sillage. C'est vrai que il faut dire la situation. Tout là, on est en crise. On est en crise. C'est vrai. Pas la crise. Mais pour que l'Algérie puisse redémarrer, justement, je pense que la Kassnik s'est awiqan. La Kassnik s'est awiqan, justement, pour le train de car. C'est le système. C'est le système qui a bloqué l'Algérie, qui a plombé l'Algérie, qui a gelé l'Algérie. Le système, il a dit, il faut aller vers carrément une quête d'inertie. Bon, une quête d'inertie, je suis dans des collectifs, on propose, on discute, on laisse Il faut une reconstruction de l'État. Il faut un nouveau acte fondateur de la République. Il faut marquer la rupture. Il y a une rupture profonde. Guerre, échappe, le système agréable. Ils vont venir après. Déjà, une rupture politique. Et c'est gagnant, on doit aller vers un nouveau ordre constitutionnel. Mais Blikanov, c'est gagnant. Bon, Cheikh Khalidi, il a proposé la constituante. Il y a plusieurs solutions maintenant. Mais la première, déjà, des préalables, Boutfiq Ali Khalidi Rouh. C'est gagnant, on n'en discute même pas. Rien n'a changé. C'est gagnant, après 4 semaines, 4 week-ends, 4 semaines. Dans la semaine prochaine, on va avoir un mois. 22 février, 22 mars. Le chahar, l'Hakoum, il n'a pas bougé
كي قال تقفلت على سا سا فو دير كيليا اونكور دون الناس فوالا يتناقى الشعب فوالا اي لا ريسبونسابيلتي دو غير سي لا ريسبونسابيلتي دو بوفوار باسكو على سا قال دينيغ الشعب يصبر يفقدر وفري دو مانيير باسيفيك مي هاد دينيغ كيولا خير الحوايج لا ديرنيير مشاكل سخولا عند سخولا عند حتى سما تاويض سوالض تاتوض تزرد لابوليس فغندار وفري زرني تسدو زرني تسدو le système s'isole chaque jour. Il s'isole chaque jour. Là, même les organisations qui s'aïssent, elles ne sont pas du côté de la les juges, ils vont dénoncer le système. Ils ont dénoncé le système. Ils ont manifesté du côté du peuple. Une quête d'inertie, ou alors la police d'Alger, ils avaient de la retenue. Même le chef de Jamal, il y a et voilà. Et bien, dès qu'il y a une boutique, il y a une boutique. Très bien. Tu as dit que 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 tu le peuple de Gvara, il n'a pas de système dégage. Maintenant, quelles sont les modalités le système a été dégagé. Le système, il n'est pas temps de structurer justement le mouvement moyen, cet engouement populaire. Est-ce qu'il n'est pas temps de mettre des leaders elle a dit c'est le hun le mouvement moyen, ben ça sort dans le vrai. Parce que tu as, c'est des marges de gouverner, tu donnes une donne, il y a un engouement, tu fais un dire que les donne, mais ça peut aussi, à ce que tu meurs dans les halles, tu fais de la d'ailleurs une donne, mais ce qui est à la toile, à qui il ne s'est jusqu'à présent, il n'y a rien. À chaque fois, il y a un tour de passe-passe qui se fait, à fin, il y a un tour de passe-passe qui se fait, la mamra, etc. Il y a le Brahim, comme conseiller, il y a un tour de نسان باش هذه قيم انسان دي بوفوار مي داسخر بيك سخر دي سويعت مي انواثنا كاين مدنا يا خالد انواثنا مدنا تصوري تكتشي زمان دايرين دوفون دو لاسين سياده في لا باش المو مويان غادي سوا ان اوتر ريسور سيكين ولا اكزوت الجزائر لكن ما الا يسوثورت ديال يونا ميك يكزمي تقراي يكزمي تقراي يا خالد في العيوت انتي ذات سيك اتاس Attends, il y a des actions et une toile sur internet ça n'a de vrodihin ça n'a de vrodihin l'ent la gigraoulen vkayes n'a rien d'anir l'ent qui gardien zara en ou dit sawalen l'ent qui gardien en ou zara ou dit sawalen mais marana c'est de l'analyse de la de l'action et de l'appel n'est pas de neuf blitz de dans le sens ان سبحوا سيلو فا نتدو زينا نتدو بزاف نتدو بزاف يا سكيش بيا ربي دي سكوني تاكين لك ديك كوني تاكين لا كاين انوي غير يسداون ذنكوني ذا لا فولونتي كوليكتيف غير يسداون يا تنج الا قد تنج لا فولونتي كوليكتيف هكذا غير يسداو واش نخدم انا نقارو الى فولونتي كوليكتيف لاخاطر هي اللي هناك ديني ساعه لا فولونتي كوليكتيف ينو هي اللي هناك ينسى قارون فيك تنج هسا لا فولونتي كوليكتيف انا غير يسداون ذا شو ميزا سوتر كواسان يدي يتفغن يفقد دي سازوارا يفقد مكيس قارن لنون العهده الخامسه اي زعف مقرن يدي يفغن اسمي كسرس بوتفليقه لو دوسي نس الكونديداتور لو تروا لو تروا كي اسمي سرسن الدوسي اسمي كسايس اسمي وين اسمي كذوذ سيرم قلت الجزائر الدوسي الدوسي نوكذوذ يا سيرم الجزائر اذا كذا كديني غا مس حمد لو ترو سام دكي نكي انترفوني ديجا كلا بي ان خما غدا ما كاين اون بروم دو سورتي دو كريز لو ريبور دي زيليكسيون لا مكيس قارنا كاين لا كونفيرونس ناسيونال اي لاسومبلي كونستيتيونت يمرني لو كان دي الوقت سني الا دخل دون سو ام تبت تقول انت قلت لي وراه لاخاطر لو كان يلي ريبروك في لو تروا وانا شي بعفاس تصاوض كسبيطريك لا مازال ديبونزين ديال شي تبغى الجزائر هي السباس يسيدي سوفغن لا دينيتي اسمها اكدو دنش تقوى
américain, Barack Obama, c'est toujours un jeune président avec, avec de, l'allure d'un, d'un, d'un sportif. Demandant, il roh, il s'en a skim d'agir, زريغ وردي قال لي وفير مي زريغ اللي ما يستوحاش. يعطيك الصحة خالد. زريغ اللي نشدو في قد كمل غوالي ديني جان كيني جي ديبوزي ما ديميسيون دو لا بي ان تراجع كي يدينا الدوز غالي مدينا زوارتي زوارتي جي ديبوزي ما ديميسيون دو لا بي ان ان تانك ميليتون بوليتيك جي ديبوزي ما ديميسيون بوليتيك دو لا بي ان. بل انا بعض نند خالد يريد ديميسيونير سوق مش كانك ديميسيونير. راه جايني تقارن اون اكسكلوزيفيتي اون اكسكلوزيفيتي يا احمد باسكو العباد نك جابيل ان رجل ديميسيون بوتفليقه سيتان كامراد ميليتون كو جو ريسبكت تراجع لا ديميسيون خالد تزار اي بويسك حتى لا ديميسيون تيتفكا غير تي كو تي كو 5 تي كو 5 تقبيلات خمسه تقبيلات خمسه فوالا دي سي زواره اي صحه اقدر اتجميل تم قرانت يمي يتصور وسير دراسه طاس الشوالات لي رونديفو غير زيد غير باش هذاك دينا سي لا بروميير شين دو تيليفزيون مي فان لي زيفن مو يجي دي سولن يعطيك صحه بغي غير تزرق اي غروض سولن انت راه هي او كي مزداغ انت مورث القبائل جينيرال مو قرني دخل دي غروض تاع الدراره ماذا قال الدوله تهكيد وانا راه غد حتم اكزوده دينا واليس فوالا تاع لا ديميسيون شكعت Exactement. Je vais te dire le tarwa au soir. Publié sur Facebook. Il est là, il a l'excès de la connexion. Je vais te dire à Ashram, mais nous allons faire la minuit 9 secondes. Minuit 9 minutes. Il faut officiellement et à partir de minuit 9 secondes. من فاتورة أتيت ببليا فيسبوك لي ريزو سوسيو تري بيان الور اون اكسكلوزيفيتي اتن اتن اسمي ساكن بوشارب اتن قلبيرون بوشارب اتن تاي ميسيون اكسكلوزيفيتي ميسيونين بلا ما يساو لي يدوا بعض يساو لي الجزائري يساو لي النيفيو يساو لي الحرمان تمرت الجزائر إن كوني ذي مازيغن ونترزون نرهن فوالا كوني ذي رجازن قوال ما ندور نتوخر جوست باش اسيد نسين على تلفزيون هات فاين تايني سي لا لا ديميسيون لخالد تزغار تمي يوزلو ولد ذاك ني خالد السوق مش كان يجي تاخروا لي تاخرارا ثاني في كاوني الثبوت ونزرا ذاك ني خالد دركز القدر دركز نسيدت نضغاث بوسكاس يمدان يدي عرض ساكن القيمه ذوي ذيك زبر داوين مكان في كثير وين في ما ينوثين مسلاي ما كان فين نظرانا كويتا كادي ثمور القبائل بعد ما دي مسلاي ومداك لنا خالد يفكا يغد ثبرات سنينس سهوث ذاك النيو يتخر لاسومبلي بوبيلار ناسيونال يتقراس كرسي نيو إلا دينكو ذا حواج غارا مي هذه اللي غدي ثما نيو الدرجة ذا بلاك يسعى هو اللي صدع نيو ديال لا ديميسيون اون ديميسيون اون ديميسيون افيك اون لتر بيان bien fils. يعني هذه الوقت هي تلمون كو لو بوبل يعني تصورون سيول واو كلا ماشي عدا سوا ذي الجزائر ثمانا ذي بقايات لاعين القرن سيستم ديكاج اف ال ان ديكاج ممكن نقار ممكن نكون سكون امين وطح الجزائري الموسيكا دونك وين يخدم اكبر يوكينا هذه وين يخدم اكبر امي تبع كبار كنت على الاقل مش فاهم كان داك ني غير لو افلان الى البارتي دو افلان فوالا افلان فوالا دونك الى لايلان الى لاين بي اس متستقل لايلان يقيم كنكي الى لو افلان دو 5462 نغاكويت قرب الى قصدنا فهمي Écoutez, moi je voudrais rebondir sur je pars d'un principe, parce que maintenant il faut apprendre des erreurs et des violations qui ont eu lieu par rapport à la Constitution, etc. Et voir à nos orthophètes. On dit que c'est parce que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit ça peut arranger certaines personnes qui ne font jamais rien à la personne. Non. Donc c'est pour ça qu'il faut qu'on se constitue en collectif
كيمورت الامريكان دون لا بليبار لي يونيفرسيتي قرنوا الموديل قرنا ليدرشيب اقروي اقروي كان كاين غير ملي انت تفض كل جمعه كاين دوينات ومن بعد جوسكا كون اي وقري يحبس وكان اسكو اديفك اديفك سكون اتون Vous comprenez. Donc, le mouvement, il faut qu'il faut, le mouvement qui est dans la rue, Chabé des Frères, il faut qu'il se constitue en collectif. On ne peut pas négliger le système. Il faut bien négocier avec quelqu'un pour qu'il parte. Si on ne se met pas autour d'une table, mais il y aura donc le mouvement, la rue, Chabé des Frères, Robrid, les plus crédibles. Parce que sinon, il n'y a pas de sortie de crise. Là, je vais vous dire, le système dégage. ان ورد ان ورد ويكراس عنا من ذقيا وكان مثلاني ديجاجون بعدا ما ديجاج مهريت فنا مكان مكرف نتفهم كان لي فو بيان سورغانيزي زعما شي اتي لي شويه الاورغانيزاسيون غويني هذا لي هذا لي شويه النظام دو مانيير يا توجور كوم ميم يفو دير كون فيو با يا كوم ميم دي سون بروبر ويحمل تا مولا بالك 5% مي لا لا يا دي زيكسبيريونس اون ا في كو لو موفمون دي عرش عندك الصوت لو جور اني دان يتقارن ان نخدم الشفاء Concrètement, ça va. Tu vas dire avant de te doute. Il y aura, c'est vrai qu'il y a Saïd, avec qui nous Donc, nous cadre, nous connaissons la chasse une période de transition. Un gouvernement, le gouvernement, un nouvel homme qui est en train de se faire. Mais nous, on va dire que nous sommes انواع سي ما كيسيون ديوان بن غادي ملي تيكيو وذا موايان اقرار السير في مثيل في زيريين كون كوا خقور تاع بوط نصن وتجنرا لا لي اتاس يا ركاز لا نتص اي مسنول الساكي سون بري ا بروندر كي تقام لو رولي لا ترونزيسيون مي لا ترونزيسيون سون لا كي تقام رموز نو ملي كي لنا الساك ذا موايان شو داكور افيك فو مي خالد خالد كان كيا دوموندي لا بارول كمل كان يقول لك يا خالد يشبه يا ربي فين يشدن لي بروبوزيسيون دو سورتي دو كريز والدينا اللي مثلا مسيو جمال بارابور وتجي انت لا ثلاوين تعاود تجي انت لا تجي ولا قبايلي الجزائري في ركازن لا ني ركازن ما تجي داش لاكي خص تخص يوث تغاوسا عند قلاد الديزنا في مارس هكا باش يروح نيروميين دير الوقت وكذا كي سي تيرميني إلا مارشا كاع يضرون 19 مارس بوتفليقة ما يسعى قيم الناس تسيقيت انو يزمني اديني بركة اديني داين داكور جو ديميسيون داكور جو ديميسيون ارمل ميه ارمل ميه فياكي السوت راه كما الناس نقلا ديجا وانت ملي لي ورا طاش وانت مشى ورا لا طاش يونك زعما سامي لا قال ملي لا كان تسوع فيه ام تسوع تمتاقي تسوع تمتاقي الا قلا ريفونديكاسيون جمال كما سعيد الزت المخاوم الا قلا ريفونديكاسيون يدير الدور اجي كان ذهب النظام لا ديميسيون دي بوتفليقه اي ومشتقاته لا بي ان لا بي ان لو سينا لو غوفرنمون اذن اجلوز الجزائر يزمر المقرى ذا سي مغلي وين يذون لما عنيش بيا ربي أماتر سعيد من مقرى ذا ما كنت مكريتيكي في البوزيسيون باش هذاك عرزان هي ترزا اقدر نو غي درنو باش نسلعو في لكم نداد يا رقازن يتنو ننو نتدو سعان لو بروجي نديروز كثلا إل ديروز كثلا سلاك لي بروبوزيون سورتي دو كريز شفيغ كيني غيكلان غرفاز نسي الحسين تاع شارفين لي بروبوزيون سورتي دو كريز كيف كيف انت داخل قال ليغال جيريان دو درو دو قال ار سي دي قال لي بارتي دو غوش نسيت اكن مال انت كن دي بروبوزيون دو سورتي دو كريز كي قال لنا كويس يزي لي زمر يلا يون يلا المشاور في يون وقبل لا تدنيني وقبل لا نعقل في الناس نزمر المشاور فلان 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 انا مسفهم ديجا كوي رانا سور كالكا يون ان كي نزر غساقي وسيدينير داكي تي كي 5 زرا بلي ماس بوشاشي اسنا الا ديبوتي يدنا كلاس
il est député de l'Assemblée, c'est un militant des droits de l'homme, il est un militant des droits de l'homme, il est un militant la mission, une mission, la mission de mettre en place, avec la démission bien sûr, tout ça ne peut être discuté, ne peut être dit officiellement qu'avec la démission de Bouteflika. Donc, nous allons attendre la démission. Nous devons se battre pour la démission de Bouteflika. Il va qu'il après 62. Il faut que je doive, qui est la deuxième République. Très bien. Saïd, je ne sais pas, durant يلوى ستيكتي نس اللي معنا مرض الزرع دي الطبلة هذا مقلع ذاك اللي يد ديفيرجنس دو بوان دو في لانو ذيك هنا ودورا سوي حتى ستركتور المومون مازال خالدين خلاق ذي تزواري لقاضي تخرس الوين تقدو ذا فاش تظهر ثفاث كون وين كي تسوالي انت او نيفو دو لا ليغ دي دروا دو لوم كا كاين Roland, au niveau de la Ligue, depuis exactement le 22, bon, à Zkaniken, on commence une Timlil. Une Timlil, d'abord, en tant que Tidou Kliwin. Il y a des gens qui jouent à Tidou Kliwin au Kvil. Au Kvil, on a dit qu'il y a des gens qui ont fait le Goumdan, qui ont fait le Donc, on est déjà dans un collectif. Et dès le 27 avril, on a déjà une première déclaration, c'est le collectif. D'accord, c'est un collectif. 27 février. Là, ça, c'est du Kliwin. C'est du Kliwin, Tirlnaoun, bien sûr. Et de plus en plus, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en bien sûr, en avril, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de On est une dynamique de la société civile. Mais nous sommes dit que la société civile, tout là, la société civile, c'est un mandat. Même par rapport au système. Alors, nous justement, à ce que je disais, départ du système, on fait pas une salade qui me sert. On a fait le système, on a fait le doula. L'État doit rester. Donc, on doit veiller à la continuité de l'État. Ça, c'est important. Et c'est pour ça que nous avons fait le chabinet de Wadis, le système, il a fait le roi, mais le doula, il a fait le roi. Sinon, tu as des expériences, every day hazard, et qui car voilà, et on a fait des propositions avec Nir, on est dans un collectif, justement, j'étais à Alger, toi, à Douala, on est dans un collectif, cela, Kalar Nsousa. Nsousa, le collectif Nord, il a dit donc les mouvements de droits humains, avec Nimelan, même nous connaissons les ligues, les différentes ligues avec nos problèmes, ensemble, il a le mouvement féminin, donc c'était le King Snaran Fils de Fentlawin, les mouvements des jeunes, il y a aussi, les syndicats. Donc on estime que toutes les sensibilités, les jeunes, les femmes, les syndicats, le mouvement des droits humains, on sous ça, et on a déjà fait une proposition. Et dans une heure, on a fait la proposition qu'on veut soumettre d'abord et les partis politiques. Et il s'agit. La solution de qu'est-ce qu'on dit? Nous connaissons un de Bouteflika qui a dit roh. T'as dit t'as joué russe. Mais bien sûr, mais roh Bouteflika, c'est de car ne le vide, les gaz de wall, il le vide. Et nous allons On doit rentrer dans une période de transition. Cette période de transition est liée directement après le départ. Au fin d'arbre, Bouteflika qui a dit qu'il roh. Quand il s'est allé, le canon, il fait le canon, elle met le 28 avril. On a encore. Au qu'il a dit roh, le clou. Et qu'il a dit qu'il a un signe de Timsel. Le système d'Achal, l'État doit être partie prenante. Sinon, c'est la confrontation. L'État doit préparer, justement, aujourd'hui, le départ du système. Il n'a pas le choix. Donc, il faut un gouvernement de transition. Le gouvernement de transition,
سنحاول تمثال لكن قار الدوله الا قات تكمل الا قلي مينيستر هذا كملت الا قلي كل هذا كمل السبيطار هذا كمل كلشي غادي يكمل اي سا اون نوفو ان غوفرمون ترانزيسيون كي دو جيري لا ترانزيسيون مي سي با سوفيزون il nous faut une autre instance donc de transition a-t-il une instance morale une instance morale خاطر هذاك قاسم الخدم الغوفرمون ترانزيسيون مال ديميسيونير ومي ديميسيون وقت فانتيك donc on parle une instance morale cette instance une autre instance morale donc une quinsmes autre instance de transition qui va être composée au maximum de trois personnalités nationales consensuelles et non c'est pas nous décider c'est encore une fois au peuple de décider la vérité quand on peut l'ouvrir on ne peut pas avancer donc les trois personnalités gagnantes c'est eux qui vont rester l'arbitre ou savoir donc on a un gouvernement le gouvernement de transition il a la gestion des affaires courantes mais on doit aller vers la nouvelle constitution vers la nouvelle république mais la constituante par rapport à nous on a discuté face une slay elle nous rend encore la société algérienne il est traversé par des sensibilités la constituante c'est la loi de la majorité c'est que la constituante alors qu'est-ce qu'on dit demain si on va vers une constituante imagine d'aller une majorité باش ناخذ ايماجين هاد النيغار هنا عاد فون كونستيتيسيون اكيني الدوله الاسلاميه باش ناخذ دونك جيت نقاد نكوني افون دالي فيرسا il on doit baliser ned en roh vers ce qu'on a appelé une assise nationale anida advient que les sensibilités de la société on doit aller vers un acte fondateur de la nouvelle république une algérie plurielle une algérie plurielle il a khatan nqardiou no wal kan yousqsi kan id nqar gar izairi est ce za assag nkouni izairien نقبل ان عايش ensemble ذا مزيغ ذا عرب ذا شاوية ذا مزافيون اسلاميست بروغريسيست توت لي سونس ما نقبل ان نعيش اونصوم لازم نزر في تمورة الجزائر سي سا كون ابل لو تكست فونداتور اس نزر دو فاسون اس كان خم اون كونستيتيسيون كي دوا بروتيجي تو الموند كي دوا بروتيجي تو الموند سيت سوسيتي سي با لا كونستيتيسيون سي با اون كونستيتيسيون كي فا ارونجي لا ماجوريتي و تيكرازي لي مينوريتي اي دوا بيرميتر ا توت لا سوسيتي دو فيفر اونصوم حتى يعني جلوبالمون شي نقاط الدول الجهه تظلمات كان باش تقارن راه دي فوسين كان يكتم سلايا خالد اش بيض ضربه ما كاين غير اللي با تو تافي داكور الواحد لا مسلاي سو لو ديبا قرانت مسلاي تو نفذا مسلاي قدي مسلاي مسيو صالحي بارابور على كونستيتيونت دونك هاتي لا ماجوريتي انش تاكي وكذا تي كذي قال لهم زيك انت دريتي داكا مي قلي بروبوزيسيون يدن عاشق بارتينا النظام خاطر يكبرن ونون في الجزائر خمنا تسع ناس لي بروبوزيسيون ويلا قرا اسن كس كسوري فاكين الا انا كثره باسكو ما غناش ني سيت لي سون سور تيران توالي فاكين كوني نتوالي باللي ان هذا ديميسيوني بوتفليقه دو الا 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 قد لي غادي لي ديرام كي ام كي لي غوفرنمون دو ترانزيسيون gouvernement d'union nationale, elles sont la mission INES, essentielle, la préparation de l'élection de l'Assemblée nationale constituante. La chatra est imdoukel. Mais les gens qui ont agi l'air, ils n'ont pas agi l'air, فيقين إذا كان عجلت الله كونستيتيون ترى دي سوفران لا كونستيتيسيون راه يمثل لنا أكذوذ الجزائر نقرص تقبايليش طعام بنينان ذوني في مسارضاني مولان اندر انا مسارضو داخل لا كونستيتيسيون اندر دفا داخل لا كونستيتيون يند مثلا غامد يند يزمرز كادي زي سلام يستدعي الماجوريتير وين يفغوي لي الماجوريتير ما ماتش كاع ضيع ذا وزران واتش كاع ايماني سار داخل النيل ويزمرارا هذا وانتو دارت ويكاد هذا خاطي لن ويكاد النظام داير هناك لو الناس هي غاضن ذو اذا كي تشارك لنا راديو غالن يسن ان مبرز الوقت ارزت هي غاضن ذو ويكاد النظام مي في لاسومبلي كونستيتيونت باشين وتتولينا ريتيرين نو نو كاد ذا شو نو كاد ينن دي موسناون يا راسن سي الحسين سي رحمة ربي يند بلي اتيلي ويني مقارن لا شارت بوليتيك dans le cadre de la conférence nationale agraïline يروح بوتفليقه في لا ليطا يروح بوتفليقه في لا ليطا يروح بوتفليقه في لا ليطا في لا ليطا دينا دينا اتي لي لا كونفرنس ناسيونال دينا اتي لي لا شارت بوليتيك دي جوت لا شارت بوليتيك ميثاق الميثاق السياسي شغل الكود دونور ني نمسفها ما كنقلع روش ابري خدها انت وياه هكا تربي الوغ
Moi, ce que j'ai envie de vous dire, c'est une Algérie plurielle où c'est ma guerre dans l'exclusion. Quel que soit. Mais qu'est-ce qui fait la richesse d'une nation? Si vous prenez un Américain, les États-Unis d'Amérique, si leur diversité. Je vous promets, il m'est arrivé d'y aller une fois à l'UNEF. Vous êtes linguiste. سنت قبيلي et cette constituante, la deuxième république, ne peut se construire la deuxième république que l'exclusion. C'est dans la différence et la deuxième république qui va être les islamistes. Tout le monde, c'est ce qu'on appelle l'américain, le melting pot. Tout le monde dans le même pot, et l'Algérie avant tout. On n'a jamais eu de constitution depuis l'indépendance à ce jour. On a un brouillon. D'ailleurs, je vais dire que je suis un peu plus. Voilà. Mais qui va à Kanadi? Mazdaraji. J'ai une question d'Aïnir. Pourquoi ils acharnent sur les revendications justes de la masse populaire à chaque fois? C'est-à-dire, a-t-il une masse populaire qui revendique quelque chose de juste. L'un vous a dit qu'il y a un gamin contre. On va dire une fois le chef d'État, le président, décide de donner l'avis favorable et le revendicationnaire. On va dire qu'il y a un gamin. On va dire qu'il y a un gamin. اشحال اسكواسني قعدان اشحال ريفونديكاسيون قعدان اشحال يركزني كموثن ياو 127 مور بيون او 80 دانيا ياو دي بليسي جوسكا بروف دو كونتر سي ديزون ديكابي اون بعد قول للعيب هذني اسكو اي ترافاي بور لا بيرسون نا بور لا ستابيليتي البونور دو بي دي سا دي ماس دراج les primaires, vous l'accréditation. Parce que je suis fier, parce que Daniel Begaïté, il vote une dissoufant de sénateur ou machi coulche de l'FLN. Ils ne sont pas du FLN. Mais là, en 2009, donc, il faut qu'on soit clair. Donc, comme c'est c'est vrai que quand on est en plein pouvoir, quand on a le pouvoir, il est difficile à se travailler, à se faire un chiche. Donc, il faut qu'on soit sage, il faut qu'on fasse appel à la sagesse. Il y a des acquis, il y a eu des concessions du pouvoir. Il ne faut pas y avoir des idées de râler, le pouvoir, il s'est mais on est en train d'arracher des choses qui se sont des acquis. Ou comme des années à les faire, mais c'est pour défendre le bout de filet. Le gros travail est fait depuis les années 80, quoi. Et j'en fais partie de ce mouvement quand j'étais lycéen. Donc, c'est vrai, parce que c'est une identité culturelle. Sinon, c'est du coffre. Et c'est ce qui fait le charme des uns et des autres. Donc,
لو كان بوتفليقه كيما كنا مع زروطار سانوزوري كوندوي لا قثويه ويسن رختاوين تحملت ذات ونمير كوميم يا يو اون فولونتي بوليتيك qui n'a pas jusqu'au jour d'aujourd'hui même les partis politiques se mettent à jabal elle fera quand même qu'on s'en arrive s'il vous plaît ça fait très mal d'entendre non ça fait très mal c'est très récal ça fait très mal d'entendre qu'on croit Bouteflika il fait à Tamazight ou de n'y arrive que c'est drôle laissez-moi terminer jabal j'ai de faire elle est bouteille sur un carrière moi je reconnais que c'est un travail de longue haleine depuis les années 80 moi je sais ce que c'est j'ai pas de leçons à recevoir ni de civisme ni de nationalisme j'ai fait partie de ce mouvement peut-être à un certain moment je n'étais pas là, j'ai pas agi j'ai pas surgi comme il faut pas qu'on il a pris une décision politique il a reconnu la langue tamazight la langue nationale et modestère فعلم مرثورة وممج وبال ثقيمة سندير السخير للي بارتي بوليتيك ما خاطر يفو كون روندو ماج ثوريني خذ مكان بلا كيلو ريت بول فاريا تري لونتون مي اين لو فات يستعرف سلبغين سنعم بلا بغين ليسونسيل لو ديرني مود نتي فدينا اين ناد تامازيغ سليستيون لونغ ناسيونال مود ستيرا اكسيتيرا لان ثورا كرا لي بارتي وكاذن من نانتي دخراو السان سلي غاسن دي بارتي بوليتيك بوكو بلوس religieux, hein, islamiste et tout, et même certains partis satellitaires, sénéfirniens, elle sera 46, des libres, donc les acquis, il faut les prendre. Maintenant, reste mes écrits, ils me moulent les parce que pourquoi je vous dis, si vous prenez l'Académie berbère, de quoi je parle, la composante 70-80% n'a rien à voir avec l'Académie berbère. C'est moi qui vous dis, je vous parle en tant que spécialiste de la langue, c'est dommage. Ils qui vont développer, vont faire asseoir des traditions. Parce que la langue, mais vous n'êtes pas des moussinines, les langues, mais les je ne sais pas quoi. L'exception ne fait pas la règle. Ils mettent les spécialistes, les langues. Les gens qui ont appris sur le tas, c'est bon. Donc, Tamazight, la rojo à faire. C'est-à-dire, il y en a qui, il faut travailler, il faut faire appel, et en plus, pour rendre attache avec les autres langues du monde. La température, c'est ce qu'on appelle les empreintes dans les langues. Et c'est comme ça qu'elle se forme. Une langue, c'est arbitraire. Mais c'est le Coran. C'est-à-dire, même le Coran, il est l'ijtihad. Très bien. Avec ça, Mas Daraji, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez succès, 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 que سي مازيغون الى قفلنا نكون غير هذه الدفعه نكون هذه كملنا من نورنا حاشا ما نصوديت ار لفغيون واتيليا تو ثلاثه تنزوار ذي ثمورتيس جمال ايش بدر بيروح شي طوح الحال انكفو سوا نشتايف غير غادي نغ ثورا نمسلي دو كوزا ايفي ذا شي ديوينا كان نشتايين المين نصوض اللي حاله بويكين لا سا ثورا سيدا فلا اي ثورا ذا استقصير امشي ثنوي ما تسيري الحاله امشي تسوالي كي لي فوتر فيزيون سياده فلا امشي غادي لينس الحوايج اسكو سافا ساكسيليري سافا ديكونتي سياده زكا سياده زلدا زكا بالك هاد بيسك لي ميسيون لا بريفيو تاع دي زكا تقول هنا بالك هذيك سياده زكا غادي لي دو نوفو دونك بالك هذه لي جديد بالك هاد وي داك كاين اي سونت كونتر لو مور بالك دفانا كاينين بركايا بالك بون فير اون دوتر تور دو باس باس دا نهار تشوفها الحاجه الله اثنين امشي تسوالي جمال militant de la cause amazigh, militant de la cause algérienne, avocat, amchit wali tashwih siyada fillah. Donc, je ne peux pas laisser la chose, elle va passer parce que tas imdanen tsoghalen ahqaben parmi les acquis, j'entends des gens. Hein? Oui, Guilain, vraiment, c'est des adversaires, c'est des ennemis de la démocratie, des droits de l'homme, notamment tsmazigh, ahqaben parmi les acquis, Bouteflika, ifkia tamazigh. Il y a 120 jeunes arrêtés, qui sont mathis, tiens, et ça, oui, il y a une grande. Alors, il y a le sol,
دونك السينين امنوا في تمازيق ديك الدائريه يدو كان اميون ومدان يقالوا ما يصبط لي يوطد الوقت يواكنا تروح يقارض يقارض جمهوريه من شي ما باسكو الى قصا ما الا ادنسي ودنيا سيكوا ليطا اش الدوله دوله تم زوروس فاش ني تبنى تبدا في الحدود تبدا في الشعب السا الدوله الجزائريه لوين ايدينان اوليس اوليس هي الناس الدوله الجزائريه يناد نكوني السينين نعياهم نبغار ثروه غير البحور كاين ادابون اكسرفان بلوس دو 1000 مليار دو دولار ها وين ولينا دو لي كونت من زي السما ديال الخبر كون كوا يا بلوس دو 2 مليار دو دولار اي يوكرين بعد نتاك وكرين سنت دونك السا اكدو الجزائر وين يدي كرين ان كنبغى انسو دوله اندا انسو انجستيس فورت انجستيس ان اذا امدان ما دايرو هذه حسين مانيس الي بروتيجي فكا كان غادي ندير غدرو اول غيبدو كان غيدي قران سي فري نناد انروح فير ان période de transition, un gouvernement de transition qui va gérer cette transition. On va il a qu'à nous mettre. Et d'abord, il y a un sabbat, il y a un Francis, à chaque fois, il y a un Sferanil, il y a la fraude. Nous connaissons le net. Dans la fraude, le net, il a qu'à nous une instance indépendante. Qui va gérer les élections. Il a qu'il est, oui, il est malgré une vête de la Zabou, malgré une vête de l'assurance, c'est vrai, un gouvernement a différent de la volonté populaire, mais il voit qu'il a différent de la volonté populaire, il a un chrème de l'alliette, mais bien l'alliette, il a un chrème qui se calme, hey, a moustakilla, l'ishraf à l'intihabat. Staraf, il a un chrème, staraf, il y a un youth, un skachouch, de netzer, à l'égérer, qui fait l'année. Mais il a commencé à dire fichier. الكتورال هذا ما تسمين ادينين لي زيليكسيون ما الا ما نجا كان حال عارفين ثلاثه ولا انا غنقار باسكو الا نخدم كان الساغت الفرو اللي راينا اون فوا بور توت السا نقارض ويلي قلان الاوريجين دو لا كريس ورسعنا راه امكن نسنديا سي با دي ليكسكليزيون مسيو دراجي مي اون بو با اوجوردي ساسوار افيك سو qui sont à l'origine mousnizaires, ils devant les tribunaux. Il a fallu un grand chara ou un grand chara. Tout à fait. Une question par rapport à l'avenir, de toute façon, la rue dialogue. Et le dialogue dans la rue. Il a dit la balle est dans le camp du système. Il a proposé la rue à rejeter. Reste Guignan, Kerli, Kanyadi, Kalji, commence une séance, si aussi au quiz, à ce niveau de le gouvernement, de la conférence, ça le peuple a refusé. La rue a refusé. Mais la solution, tout le chabit, ça, et n'y a. Et on attend d'ici là, la mobilisation continue. Et n'y a pas de Guignan, Timli, c'est l'ouvrir. Et. Mais il a l'ahkoum, et ni dikim l'ahkoum, n'a le système, il veut encore sauver la face, il veut encore une sortie, une sortie honorable. Ça sera trop tard après. Khaled. Dinir sin, sinatra aussi, winez arrar, sa antazel, a ma fessa, a ma fous, can you wakenez kwitili wara am yadalir? This is where, l'acte annonciateur. Du départ du régime. Signal, il faut un signal fort. C'est la démission de Bouteflika. Démission. Mais tu dis que le 27 prend démission. C'est bon. L'acte annonciateur. Jusqu'à maintenant, il y a un combat sur le terrain. Il y a même un 25 qui est en train de se faire. Alors que, il y a un match qui est en train de se faire. يا الناس يا الجماعة يا التاغونيت اقلع ذاك وقال لهم لاكت انونسياتور دو ديبار دو ريجيم لاكت انونسياتور دو لا نيسونس دو لا دوزيام ريبوبليك سي لاسومبلي ناسيونال كونستيتيونت اي واش هما ساقي الدولة شاك فوا تدر لاسومبلي كونستيتيونت اكليني نون لاخاطر لاسومبلي كونستيتيونت يوز كان يقتلين اد سلال لا كونستيتيون بعد لا كونستيتيون زعما 20 ans après الوقت Mais l'Assemblée nationale constituante, Dina, Tinari, sur le pouvoir constituant, elle a dit, elle a dit,
constituante. عطيك الصحه ماس درجه. ايكوتي كل عام كيزرع في لوفا انا بدا عم كيبغي لي السيستم يعفن كوم ما عم كيثقم الدوله ثقيم لا نرجز عند الحاله ديال السيستم كاين بالك كيشكون تشوف لي دون سول ما لي دو دون سول ما ثورا ديالو وليتي لا راه كان كان لانكونو ان ديتيرميني ثورا il faut aller vers vers la je pense qu'il y aura de bonnes nouvelles très prochainement peut-être d'ici demain ou après demain parce que quand même l'en العقال الا في الزرينا vous aurez غير حتى مرحبا بينو كان سي مون اناليز نو سي مون اناليز حتى زرو ما فرانشمون مي كم كي زرتي لو فان quand même l'en يركزني كي يساعد في سمين في مرثيه كما ما امك بغول لي نعفن الخيل نزرت يوثق القزق سنكي يوندنكي اللي اخر مين اللي خبرين قال لي راك كذا فانا وشي القز داخل سي تو سوفرونس سي تو اسفيكسي سانسيرمون يوثق القزق سن دونك ترى ما تشكويت نك زريع ديميسيوني مورالمون اي جي لي انونسي دون سور بليزيور شان جو ني بو بلو avancer avec des gens qui te freinent, c'est pas possible on se met là. Donc on se met là parce que tu captes. Mais non. Puisque tu démissionnes. Non, l'un oui d'accord, dis-le. Quand il a quand il vient hier d'un doucrefa. Mais d'accord. Mais lequel n'est d'accord. Ou tu dougeras jamais de la vie. C'est chouette non. Parce que lequel n'est d'accord. Sur lequel j'ai une tomate, je mets des cailloux. Ya c'est pas d'accord. Tu sers quoi? Lequel j'ai une. Je me suis engagé en politique, moi, qu'avant tout, je suis un penseur, je suis un intellectuel, directeur d'université. Moi, j'ai cru, ou maintenant, ben, les nazis de l'homme, mais d'ailleurs, ils ouvrent les nazis. Faire avec qui vous serez dans le avec ceux qui sont pollués, infectés, jamais donc qu'il y ait l'infection. Mais je vous dis, j'ai connu des hommes dans le système qui sont honnêtes, mais chez les glands. Donc, oui, sur lesquels nous pouvons compter, on se met autour d'une table. Il faut qu'il y ait un gouvernement provisoire. Qui sera composé d'une manière équilibrée. Il y a des régions qui n'ont jamais été représentées. Moi, je l'ai dit, je le redis, même quand j'étais dans le parti, je l'ai dit au Sénat. Et même si vous avez dit, ça vous a dit, ça vous a dit, ça vous a dit, ça vous a dit, nous connaissons de la matière grise, nous connaissons de l'oxygène. Donc, il y a un gouvernement, il y a un président aussi qui sera composé de certaines personnes, de manière à la transition, si vous voulez, dans le néant. Il me semble que ceux qui détiennent le pouvoir en ce moment, ils vont lâcher, ils vont faire des concessions dans l'intérêt du pays. Et il ne faut pas qu'on en profite pour détruire ce qui a été construit, pour détruire le mouvement qui est dans la rue. Parce qu'il y a certains qui ont dit, mais nous sommes bien à dire le pourrissement. Il ne faut pas qu'on rentre dans ce jeu. Il faut qu'on soit prudent, il faut qu'on soit vigilant. Et voilà. عطيك الصحة مس درجي خالد تنمير تمقرانس جمال تنمير تمقرانس سعيد تورا خمام بوتي كروازمون دو غوش ا دروات دوك ماسي ا سي لا دروات دوك ماسي ا سعيد اولي انت كارا اولي انت كارا كاينيا اون ا اون شونس هيستوريك لي موفمون ا كينيا يفكير اون شونس هيستوريك الكينيا ما تروح ارتيكل تاكير الكينيا تروح دونك جو بونس اجوردي سي لا ريسبونسابيلتي دو تو لو موند La responsabilité, il y a des souliers, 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 il y a des souliers. C'est l'occasion de saisir cette occasion pour aller vers une nouvelle République. Voilà. Bien, quel est le dernier, d'ailleurs, à travers votre chaîne de télévision, chaîne Srevaïlif, Srevaïlif, Tzinik Saan, le Bana, donc, vous les Srevaïlif, on adore. باش تسمي فيها كان مسوي حيا اللي قرر كون هو اللي درا كوماسيون شي جي غير زعما ندير فوق ثمور في الجزائر كون الا قنا عليهم الموفمون هي نغ الحركه هي كذا نكايا تفسو الجزائريين الجزائر الي ديفيرون بارابور ثمور وعربن Donc aujourd'hui, au contraire, on a donné, le peuple algérien est en train de donner une leçon. On est dans la scheme qui se carane, Gmzerouille, Ndounith, Soumata. Donc, on a dit un changement, et le changement a lieu sans le système en place. Donc, je dis, ce système doit partir. Et ça, au Khmelazka. Nazdaraj. Sincèrement, je salue encore, c'est une erreur comme ça, je vais vous défendre, que faire de ça, parce que c'est le canard. Mais c'est de l'opportunisme ni politique ni intellectuel, du tout pas. Donc, pour moi, c'est la deuxième indépendance. Nous, l'indépendance en 62, il me semble que c'est le cher, c'est vrai, 62 Thamayens, c'est un système, il est ce qu'il est, il a produit ce qu'on a aujourd'hui, malheureusement. Mais, c'est comme l'offre. L'offre, soit il l'ose, soit il n'est pas bien dans ses couches.
دونك ثورا يلزم ويني غير تفنا كا مثلا مازال تفنا بالاكسيون وضاد ناس سيني ضوضاني الا قد سرح نوض جنتا كونيتس وإذا كي زمرن وإذا كي سن وإذا كي حمل انت مورث وإذا كي راهي قابل انت موران الجناس ام خير ندوثك جميع. يعطيك صحة خالد. نكستي ماذي كان دينا بلي نوغا غوالنا غي وكن أذي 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 روح الحكومة جميع أذي روحك سوين يسعى الحكم ذا لا كوربسيون لقد تروح الحكم لي زاساسينا بوليتيك لقد تروح مي الحكم ذا غند لارابيزاسيون إلا قد تروح لي ماساكر اللي تخدم لارابيزاسيون ديال البوبل الجيريان ديال الانتيليجونس الجيريان فغندا ساكي ومازال دي فغ وين ندير هذيك السنه زكا فيك السلام غادي يروح وين شتا صير اذن غير يوكن اكن نس دوك السكرا ولا تمرس للجزائر il y a des wilayas il y a un CCE donc l'unité dans la diversité باش نقد الاستقلال اذن غير يوكن يا تيغمار تمرس للجزائر اتي ديوض الخير تمرس للجزائر مي يا تيغمار تمرس للجزائر اتسعو سي اللي وكنا تخدم كيمانيس اي ني تبغى ما نسى يلا الدونجي نفتي موزغا على خاطر ولا نوكي بغانا ترزن ما نصغر حتى مازيغتنا كتمورت القبايل اكني نبغى ما ننفيستي كتمورت القبايل اكني نبغى ما نخمسي تمورتاكي لا ولي تروي ستوريك اسا كني سي خمم عمي رشيد لي ومن غبل لي اكني لا لا ولي تروي ستوريك لا بروميير دو لا دون لا غار دو ليبراسيون ناسيونال اتي لي سي لا بروميير لا لا بروميير ديال كومبا ديموكراتيك اتي لي لا بروميير اي لا لوكوموتيف دون لو ديفلوبمون تمورت الدايرك هو جيد سيرميو دونك سيرم هاد السوترا كيما غناسن نخمم فانشتا نخمم يوكينا مكراتي لي لا غوفيرنونس زكا لا خاطر ولا قران ولا قران مي حرسها بزاف حرسنا والدي الناس قلينا دراجي جو سوي داكور ايدس اربع هذا ما كانش داكور سور كيفاش لا مي كافر نتسرفيت يسنا يمغناس البوليتيك يسنا واللي نرى دي الحكم لي وجد لي لانغ الحكم كي سون افونسي في لاسن في كيستيون ايدونتيتير ذيني جنت غراد المستقبل زنقر وقال ني سي لي زونفون لي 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 بوسوف بويز لي كومبليس ديتلر il faut faire attention عطيك صحه خالد مس درجه تنمير طم فرانس ني درجه تورنا جمال عطيك صحه من دوسه تورنا وسعيد عطيك صحه تنمير وين يكون وين اقلن اذن غا نتسورا ولواني وقلا نمسفر عقا كل بين دفع الدور تدي سدو ماي بغار بيا نسير ميرنا نجم السر تدي سر ارض دور تدي سدو تنمير تنمير ماشي